Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-akini n wass n ttlata, 4 Tubeṛ 2022, attan d 9. Akken nwulef, nuɣal-d akken ad d-nawi isallen ineggura, ladɣa ɣef wayen yeɛnan aheggi n terbaɛt n la JSK i tirza-ines ɣer tmurt n Togo, anda ara turar timlilit-ines, deuxième tour préliminaire la Ligue des Champions, nettat akked terbaɛt Lasco de Kara, i s-qqaren, d yiwet terbaɛt i d-yufraren tineggura-yakini, ad d-nawi fell-as, bien sûr, dɣa waḥed n nnefṣ n ssaɛa-yakini, la JSK texdem-d à la une la page Facebook-ines belli tarbaɛt n la JSK ad terzu ɣer le Togo deg yiḍ n wass n larebɛa ar lexmis, donc ass n larebɛa deg yiḍ akked lexmis, d yiwet tmesrifegt beddemma, neɣ un vol spécial, ad yaweḍ ɣef lwi n saɛtin n ṣṣbeḥ dihina ɣer le Togo, donc ad awḍen ɣef 5:45 ddqayeq n ṣṣbeḥ, tṣebḥit, ad qelɛen ɣef saɛtin. Tura i d-yeffeɣ exactement i lweqt-akini i d-nebda, i d-yeffeɣ, neɣ nnefṣ n ssaɛa, akka wen-id-nniɣ, 28 ddqayeq uqbel. Zemreɣ même ad awen-id-sɛeddiɣ le message-akini i d-texdem la JSK. Donc ad rzun deg yiḍ n wass n larebɛa ɣer, voilà, akka t-id-tettwalim dakini. Deg yiḍ n wass n larebɛa ɣer lexmis, ad qelɛen ɣef saɛtin n yiḍ, wa ad awḍen ɣef lewhi n 5:45 n ṣṣbeḥ, neɣ 5h45, ɣer la capitale n Togo, imi qqaren Lomé, bien sûr. Voilà, ad s-nini, bon, bien sûr, bon vent, akken qqaren, neḍmeɛ, bien sûr, imi ara taweḍ ɣer dihina, ad d-tawi agmuḍ lɛali, ladɣa imahat, pourquoi pas, ad d-terbeḥ dihina, bac mbeɛd dagi ad s-yishil. Déjà ma tewwi-d un but, c'est bon. Voilà, akka ara t-id-nini. Donc bɣiɣ ad d-awiɣ ass-agi lketṛa ɣef temlilit-akini. Ad ɛiwdeɣ ad d-smektiɣ kra n les renseignements i wen-id-wwiɣ ɣef Lasco de Kara. Twalam le titre, di le titre déjà wwiɣ-awen-id, semmaɣ-as Ouattara contre Ouattara. Ur ẓriɣ ara ma ad yurar Ouattara-nneɣ akked Ouattara, zdat n Ouattara n Lasco de Kara, axaṭer Lasco de Kara sɛan yiwen umenṭag ifazen, dɣa di la Ligue des Champions akini, d netta i d-yewwin les buts contre Nouadhibou, la Mauritanie, i qualifiyen tarbaɛt akini. Qqaren-as Abdou Moutalabou Ouattara. Yesɛa 27 iseggasen di leɛmer-is, yewwi-d deux buts, d acu kan, yewwi-d diɣenni deux cartons jaunes, meɛna dayen, normalement, di la compétition-nsen, akken i t-id-walaɣ deg les recherches i xedmeɣ, iban belli yesɛa cwiya lɛeqliya teṣɛeb cwiya, d ayfi yesɛa deux cartons jaunes. Ur neẓri ara tura ma les cartons jaunes akken ma ttekkin di la CAF akini, neɣ xaṭi. Mi walaɣ-t d yiwen le site internet yettabaɛen les carrières n les joueurs, qqaren-as Transfermarkt, walaɣ-t dinna belli yesɛa deux cartons jaunes, donc lmeɛna-s rouge, yezmer lḥal ur yettekki ara di temlilit akini. Ur ẓriɣ ara ma les cartons jaunes yewwi-ten-id di la compétition nationale neɣ la compétition akini africaine. Lmuhim, ula d nutni sɛan Ouattara u yettawi-d iswiyen. Donc la JSK ilaq ad tger deg uqerruy-is belli amyurar-akini yeṣɛeb. Donc, voilà, d acu ara d-nebdu ɣef Ouattara, tamezwarut, Ouattara, Ouattara, Ouattara contre Ouattara. D acu, tura, bien sûr, ad d-nawi ɣef temlilit, timlilit ad d-tili ass n ssebt 8 tuber, ɣef 4 n tmeddit, dihna ɣur-sen d 3 n tmeddit, nekni ɣur-neɣ dakini d 4 n tmeddit, deg unnar iwumi qqaren le stade Kégué de Lomé. Donc, voilà, anda ara uraren, amek i s-qqaren, icba-d Rebbi, ur telḥa ara, ur telḥa ara, ur ẓriɣ ara ma yessawḍen ɣur-wen kra, neɣ xaṭi. Surfet-iyi, la connexion cwiya, yiwet ugeffur ass-akini. Ur ẓriɣ ara la connexion neɣ d micro-inu i yeɛyan. Surfet-iyi, ttraǧuɣ ad d-ssaliɣ, ad d-ssaliɣ, surfet-iyi, ad d-ssaliɣ. Voilà, surfet-iyi, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen akka ciṭuḥ. Surfet-iyi, d vérifier, vérifier kra, le côté technique, ma yella yetteffɣen kra ɣur-wen neɣ xaṭi, ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata ɣur-wen diɣenni, ẓriɣ ar ma tzemrem ad aɣ-id-tinim awal di le Top Chat, ad aɣ-id-tinim kan ma yetteffɣen ṣṣut, ad t-vérifier nekk de mon côté. Surfet-iyi, voilà, yetteffeɣ-d normalement ṣṣut, c'est bon. Donc, nniɣ-awen, tarbaɛt la JSK ad d-ɛiwdeɣ s wadda, axaṭer balak ur yeffiɣ ara la première partie n le direct akini, nniɣ-awen, la JSK ass-akini tessufeɣ-d, tenna-d belli tarbaɛt akini n tarbaɛt n la JSK ad terzu ɣer dihina, ɣer tmurt n Togo, bac ad turar timlilit-ines nettat akked l'ASCO de Kara, i s-qqaren i terbaɛt akini n le Togo, ad terzu ass n larebɛa deg yiḍ ɣer lexmis, meɛna-s ass lexmis ɣef ssaɛtin n tṣebḥit, ad awḍen ɣef 6:15 à peu près ar Lomé, la capitale, dihina, la capitale n le Togo. Anda, bien sûr, ad uraren ass n ssebt 8 tuber ɣef 4 tmeddit, dihina, 15 heures GMT. Donc, deg unnar umi qqaren Kégué de Lomé. Ad smektiɣ kan, tarbaɛt akini n l'ASCO de Kara, d yiwet terbaɛt iwumi ɣaren dihina ɣur-sen, nekni ɣar les Canaries i la JSK, neɣ les Lions du Djurdjura, nutni ɣaren-asen dihina les Kondana. Les Kondana, voilà, donc, umbeɛd ad d-nawi cwiya ɣef, bien sûr, ɣef tmurt akini, ɣef akkit tutlayt-nsen, et cetera. D asmekti, lḥaqiqa, wwiɣ-d quelques renseignements uqbel, llan wid i d-rniɣ ass-akini. Donc, c'est par vol spécial ara ruḥen, yiwet ara truḥ la JSK ar dihina, llan wid yeqqaren imahat ad terzu yid-s l'USMA, ɛla ḥsab akken d-yeffeɣ ladɣa deg uɣmis n compétition akka t-id-nwala. Meɛna mbeɛd ad yili yeṣɛeb tuɣalin, xaṭer l'USMA ad turar ass n 9, mačči ass n 8, ass n lḥedd. Est-ce que la JSK ad teqqim ad teddawar dinna ad tettraǧu? Amek ara xedmen, ur neẓri ara. Donc, l'essentiel, la JSK nnan-d ad ruḥen ass n lexmis deg yiḍ. Ass n lexmis deg yiḍ bac ad leɛben ass n ssebt. Donc, sɛan quand même une journée ad awḍen, ad riḥen jeudi, sɛan vendredi ad xedmen l'entraînement à l'heure du match. Umbeɛd ad riḥen, ad uraren ass n ssebt. Voilà, stade Tegué i s-qqaren. D acu ara d-rnuɣ diɣenni, bien sûr, la JSK ad terzu ar dihina lweqt-igi, tirebbuyaɛ diɣenni n tmurt n Lezzayer, dɣa l'USMA ad turar d yiwet terbaɛt iwumi qqaren, ula d nettat tarbaɛt n Kara, ula d nettat Kara i s-qqaren, tagi Ascot Kara, tinna Kara, donc i d wara turar l'USMA. D acu nniḍen, ad d-nini kan l'Ascot Kara-yagi tilimini yiwet terbaɛt n la Mauritanie, umi qqaren Nouadhibou, tilimini-tt dihina, xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ, i tuɣalin l'Ascot de Kara tewwi-d iswi deg unnar n Nouadhibou-yakini di la Mauritanie, d ayen i tt-ikkalifyin ɣer le deuxième tour. Ad d-iniɣ kan diɣen ad d-smektiɣ d acu-tt l'Ascot de Kara, qqaren-as, lḥaqiqa zik, asmi d-nnulfa, qqaren-as l'Association Sportive de la Cosa Football Club. Donc, yiwet temdint iwumi qqaren Kara, le chef-lieu de la région, la Kara, ibeɛden azal n 423 kilomètres ɣer tama, di tama umalu n Lomé. Donc, le centre du pays kabyé, kabyé akka i s-qqaren. Donc, tarbaɛt akini, d acu kan, ad urarent deg unnar di Lomé. Donc, lmeɛna-s la JSK ur s-déplace ara 423 kilomètres akini, axaṭer dinna i d amkan terbaɛt akini n l'Ascot de Kara. Donc, di Lomé ara urarent, donc ulac aɣbel ɣef wayakini. D acu nniḍen i nezmer ad t-id-nernu, l'Ascot de Kara, nniɣ-awen, nniqal qqaren-as Lonja Club, diɣen i s-qqaren Tanja Club, umbeɛd deg useggas 1981 i teqqel Ascot de Kara. Le symbole-nsen yesseḍsa cwiya, c'est vrai, nekkni d les canaris, d les lions, kul yiwen amek i yettsemmi. Le symbole-nsen, c'est un porc-épic, d aruy, d aruy, teẓriḍ, win yekkaten akkenni, amek i s-qqaren, tixlal, tixlal, tixlal n waruy, ma k-d-iwet waruy s texlalt, yesseblisi, walaɣ yiwen ubrid, yiwen, amek i s-qqaren, yiwen akkenni, un animal sauvage, bien sûr, iruḥ ad yečč aruy, yesserwa-yas-id tixlal, yekkat-it s texlal, kecment-as akk deg uxenfuc-is deg winnat. Attention, yuɛer, ma nniɣ-awen yuɛer, yuɛer. Donc, nutni, aruy, qqaren-as Sami Sama. Akka i s-qqaren di la langue-nsen, dihina, donc, voilà, l'Ascot de Kara. Le palmarès-ines, c'est que tewwi championnat deg useggas 1988, 1989, 1996, 2007, 2011, akked 2021, akked 2022, i tewwi les championnats n tmurt n Togo. Akken tewwi diɣen taqbuct n Togo deg useggas 1975, 1976, 1987, 1995. finaliste deg useggas 1986 akked 2006. Lmeɛna-s, attention, tarbaɛt-akini tuɛer. Nniɣ-awen, tennulfa-d deg useggas 1974, ssawalen-as les Condamnas, les couleurs-ines c'est jaune et noir, tetturar deg unnar-is, qqaren-as le stade municipal, yettawi 10000 les places, mais mačči d annar-akini n Tegué, Tegué akka i s-qqaren di Lomé. Donc, tewwi sept championnats et quatre coupes, ma nɛawed-it-id akkagi. La JSK, bien sûr, timlilit tuɣalin ad tetturar normalement dakini di Sṭif. Am nettat, am l'USMA, ur ẓriɣ ara, wi ad Sidi Ṛebbi, waqila ad urarent akkit di Sṭif timliliyin n tuɣalin. Nniɣ-awen, la JSK texdem-d l'annonce belli cap sur le Togo, ula d nutni dihina xedmen-d, rran-d lwelha les supporters-nsen, anda sen-ɣran bac ad d-rzun, amek i qqaren, bac ad d-rzun le match-akini. Donc, ad wen-id-sekneɣ kan les affiches-nsen, amek i tent-id-xedmen, d takini, Ligue des Champions CAF deuxième tour préliminaire, match aller, donc, dihina, dakini, l'affiche-nni, bḍiɣ-tt en deux, bien sûr, Togo, ASKO, Algérie, JS Kabylie, donc, seddan-d même acḥal ara xellṣen wid ara ikecmen les gradins, tribune couverte akked tribune officielle. D acu, surfet-iyi, ur d-xedmeɣ ara acḥal i swan 500 francs CFA, axaṭer nutni mazal la zone-inna qqaren-as la zone franc CFA, 500 francs CSA pour les gradins, nezmer ad t-id-nqelleb dakini, le convertisseur, ẓriɣ ma zemreɣ ad t-id, ma zemreɣ, voilà. Surfet-iyi, ad t-id-qelbeɣ kan akka en direct, rapidement. Convertisseur, donc, convertisseur de devises. Ma zemreɣ ad d-convertiɣ bac ad nẓer kan acḥal ad ttxelliṣen les supporters-nsen dihina, imi ara kecmen. Donc, surfet-iyi, yettɛar cwiya le système-akini i ikecma. Alors, 500, 500, iwa ad ilḥu. Surfet-iyi dqiqa, ad awen-id-iniɣ, voilà. 500. Surfet-iyi. 500, mufiɣ. Franc CFA. Franc CFA. Voilà. 500 francs CFA. Acḥal ad d-iffeɣ ass-nni n l'euro neɣ dinar? Nexẓer dinar. Dinar. Ass-nni l'euro, ad nwali acḥal ad d-iffeɣ. Franc, 500 francs CFA. C'est 0,76 euros, presque 1 euro. Voilà, presque 1 euro. Donc, i ttxelliṣen pour les gradins, pour les gradins, ma yella d les tribunes couvertes, ouais. Voilà, c'est 1,52 euro. 1,52 euro. Nniɣ-as ad d-afeɣ en dinar. Acḥal, par exemple, en dinar? Surfet-iyi. Ulac la convertibilité deg winat-agi i d-ufiɣ dakini. Ulac, ur d-ufiɣ ara. Dinar. Ulac, ur d-ufiɣ ara logiciel akini, surfet-iyi, ur d-ufiɣ ara. Allah ɣaleb, i wagi d-ufiɣ comme logiciel, voilà, surfut-aɣ. L'essentiel, ma nuɣal-d, akka tettwalim dihina, donc, 500, les gradins, 500 francs CFA, tribune couverte, 1000 francs CFA, tribune officielle, 5000 francs CFA. Voilà, d acu i d-uqmen, d acu i d-xedmen, xedmen-d même une photo n la JSK, akka tettwalim dakini. Donc, venez massivement pour les condons. Voilà, akka i d-xedmen dihina. Neɣ pour les condonnats. Akka i sen-ɣɣaren, umbeɛd xedmen tidakina, kkseɣ-tent-id di la page-nsen. Voilà. Surfut-iyi ma ṭewleɣ cwiya fell-awen l'opération akini. Ur ẓriɣ ara kan ma, xaṭer tiswiɛin tettruḥu-yaɣ la connexion, mi ara d-nexdem akkagi, tettruḥu-yaɣ la connexion, on risque de nous couper yid-wen. Mais normalement, tleḥḥu la connexion, icba-d Rebbi, tleḥḥu, il y a aucun problème. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef la SCO de Kara. Mazal ad d-nuɣal azekka, ad nwali, balak ad d-ilint des déclarations, imi ara d-yili. Azekka deg yiḍ ara truḥ, donc, la JSK ɣer dihina, ɣer la SCO de Kara. Voilà, d acu nniḍen i ara d-nawi, bɣiɣ ad d-nawi ass-akini ɣef la commission de discipline. La commission de discipline i d-yessufɣen ass-akini ṛṛabul-ines, tessufeɣ-d ṛṛabul anda tefka tiyita taqesḥant i terbaɛt n CSC. Terbaɛt n CSC, axaṭer ḍran dinna des incidents imi ifuk le match, akken teẓram texdem nettat akked Sṭif, deg unnar n Sṭif, xedment ulac ɣer ulac. Donc, ttwaliɣ dihina Ɛli i d-ikecmen yid-neɣ dihina. Ad s-iniɣ azul Ɛli, azul wid i d-iqqimen yid-neɣ. Donc, tefka-yas quatre matchs, texdem-as quatre matchs à huis clos, u terna quatre matchs à huis clos, txeṭṭa-tt quatre matchs à huis clos, dont deux matchs avec sursis, plus 100 000 dinars d'amende. Plus, yeɛni, ad txelleṣ pour le jet de projectile sur le terrain, deuxième infraction, 200 000 dinars d'amende. Voilà d acu ara txelleṣ. Ha-t-an d acu i d-ttawin les supporters n diri i terbaɛt-nsen. Donc, les supporters n CSC wwin-d akkit lhemm akini i terbaɛt-nsen, ay axaṭer xedmen match nul di Sṭif. Xedmen match nul di Sṭif, kecmen-d ar le terrain, jet de projectile sur le terrain, u diɣenni provocation, dégradation de matériel, envahissement du terrain après la fin du match, da xedmen ṛṛay-nsen dinna, voilà, donc, les décisions nniḍen, iḥudd Rebbi, la JSK, ulac, ur d-yelli ara kra menɣir Celɣum Lɛid, au contraire, nettat, Celɣum Lɛid, xeṭṭan Naǧi Racid, contestation de décision, match de suspension, xeṭṭan-tt diɣen s 300 000 n dinar, 30 millions pour absence d'entraîneur en chef sur la main courante, xeṭṭan-tt jet de projecteur sur le terrain, deuxième infraction, 20 melyun, Voilà, avec une mise en garde. Une mise en garde, ça veut dire une troisième infraction, ad sxedmen un match à huis clos. Voilà. Aṭas n trebbuyaɛ i ixeṭṭan, Lbeyyeḍ, wala l'US Biskra, aṭas n trebbuyaɛ i ixeṭṭan, Lmuludya n Wehran, diɣenni, ula d nettat tewwi lḥeqq-is. Voilà, l'USMA, même l'USMA diɣenni, tamsalt-agi n le fumigène, aṭas tettuɣal-d, mkul ddurt tettuɣal-d, wid yessexdamen le fumigène-nni, les tribunes, ttxelliṣen fell-asen 30 imelyan, ma ɣlin-d ar wennar, dɣa dinna, c'est une mise en garde, c'est-à-dire yettawi-d un huis clos. Au bout de la troisième, ad twaliɣ tura Lmuludya, utilisation de fumigène dans les tribunes, 30 000 dinars. L'ASO, utilisation et jet de projecteurs sur le terrain. Première infraction, sanction, mise en garde, plus 100 000 dinars d'amende. Voilà. CRB, utilisation de fumigène dans les tribunes, 30 000 dinars. Anta nniḍen, anta nniḍen, au suivant. JS Saoura, utilisation de fumigène dans les tribunes, 60 000 dinars d'amende. C'est une récidive. L'USMA, la même chose. Anda-t? Anwi d-issawalen? Tilli. Allô? Allô? Azul a Tilli, lɛeslama, ma aql-aɣ en direct, ha? Aql-aɣ en direct, bac ad teẓrem belli en direct, donc il faut surveiller d acu ara d-tiniḍ, wzen mliḥ lhedra, ma ur zeɛɛef ara aṭas. Voilà. Yak ça va? Nhedder ɣef winnat, nhedder ɣef, amek i s-qqaren, tirza-yakini ɣer Ṭugu, bac ad uraren taqbuct n Tefriqt, neɣ amek ara s-nsemmi. Voilà. Lḥedd ara leɛben, a Dda Muḥ, neɣ ass n ssebt, ma yebɣa Rebbi. Voilà. Ncallah, ad d-yefk Rebbi lehna, ncallah, akken ad d-awin un bon résultat. Voilà. Atan, ncallah, ad d-ttakin cwiya, cwiya. Oui, oui. Atan rebḥen-d Icelɣum Lɛid. Twalaḍ lmatch? Wellah, a Dda Muḥ, ma ẓriɣ akk ass-nni ulac-iyi. Wellah. Wellah, ma walaɣ. Twalaḍ ara? Ih, ba, rebḥen-d dihna, 2 à 0. Mi walaɣ résultat, iɛǧeb-iyi-d lḥal mliḥ, ça va, ça fait beaucoup. Bdan akka ttakin bien, ça va. Eh ben, c'est très bien, ih. Tban-d la touche n Ɛemrani. Oui, oui, absolument. Ih. Ɛemrani, yeɛni, anda ixeddem, yettawi-d amkan-is lɛali. Iqeɛɛed tamsalt cwiya. Yettqeɛɛid l'équipe, un bon résultat. Belouizdad, d acu tt-yessawḍen ar wannect-agi, d netta. Oui, oui, oui. Iṣuv-itt-id, ur tɣelli wara, après kan akken ikemmel akkenni, tkemmel akkenni. Oui, d lɛali. Safi, ixeddem akken lɛali, mačči d win yesmehdayen, yeɛni d lɛali. Tiɛin Rebbi. Match par match kan akka, ad d-yawi iman-is. Oui. Ncallah. Ad yerr, akken qqaren, ad yerr l'équipe ar umkan-is. Ncallah, d ayen i nettmenni, bien sûr. Ncallah. Ncallah, a Dda Muḥ, d ayen. Ncallah, match-agi tura, match-agi, premier match-agi, ncallah. Ad d-asen amek ad d-awin un bon résultat, ncallah. Ncallah, ad qeɛden ciṭuḥ, ciṭuḥ. 1-0, yelha, akken i d-wwin, ur nxeṣṣer ara. Absolument. Ilaq ad d-awin un bon résultat dihin, un match nul. L'équipe ur tettwassen ara aṭas, mačči d tin yettwassen. Imi la tuɛer, la tetturar. Mais quand même, ur tettwassen ara mliḥ di l'Afrique. Ur tettwassen ara melmi i d-tennulfa, en 74 i d-tennulfa. Mais iseggasen-agi ineggura, trebbeḥ. I Ṭugu, d nettat i yedominin le football n Ṭugu. Voilà. Ṭugu, mais di l'Afrique, cwi, Bien sûr, bien sûr, l'Afrique, ulac. Turar d la JSK acḥal d snin ayakini, turar dihina terbeḥ-d JSK 4 à 0, daki terbeḥ-itt 6 à 0. C'est un match, c'est un match. Voilà, terbeḥ-itt 6-0, mais mačči d tarbaɛt n zik. Même nutni. Imir-nni ur qwin ara, voilà. Balak qwan. Imir-nni teqwa mliḥ la JSK, win d-iruḥen ad yawi tacekkart. Voilà. Dinna ttaggaden akk ad ɛebbin tacekkart. Voilà, hadi hiya. Donc, il y a une différence. Ma dinna, maximum, ma rebḥen, rebḥen alma 8-7. Voilà. Mais akken s-yenna Ɛetmani, yenna-as zik d tura mačči kif kif. Ah, beṣṣeḥ. Tura tbeddel teswiɛt, ibeddel lweqt. Tura leɛben s idrimen, mačči am zik-nni. Absolument. Leɛben seg wul, leɛben i utriku, leɛben i nnif. Absolument. Tura wagi ur t-nwala, tura wagi ur t-nwala ara, tura d adrim kan. Tura, ma virin-d neɣ xaṭi. S wedrim ur leɛben ara daɣen. Tura s wedrim ur leɛben ara. Tura ma virin-d neɣ xaṭi. Ma virin-d neɣ xaṭi, illa dexlu, illa ma dexluc. Win tura k-teddu, tura kagi. Bac ad nɛeddu ɣer JSK n zik-nni, illa ulac ad d-ameɣ tura winna, ulac. Oui. Nessaram, nessaram ar zdat, ncallah ad yuɣal, ad yuɣal, mais ur cukkeɣ ara. Tura ibeddel lweqt. Ad nwali, balak ciṭuḥ, ciṭuḥ. Mačči ɣer JSK. Akk le football, le football akk ibeddel, ibeddel. Mačči am zik. Kif, ibeddel lweqt, beṣṣeḥ. Absolument. Akken tella teswiɛt ad ruḥen, essentiellement, nekkni JSK, ilaq ad teqqim JSK. Oui, absolument. Avant tout, avant tout, yakk d JSK. JSK teqqim JSK, beddlen, ur ttbeddil ara, isem-is d yiwen. Oui. Akken qqaren, taqbaylit d yiwet. Oui. Nessaram ad tuɣal ar lsas-is, ad tuɣal ar ubrid-is. Ncallah. Wid i d-ineǧren, ncallah, wigi ad tebɛen abrid-nsen. Ur tettaǧǧan ara ad teɣli, d aya ara d-nini a Dda Muḥend. Mi ma akken qqaren wayasen. Ncallah. Ifuk tizikit yellan da neɣ tigaḍ n ṭara. Ncallah, tanemmirt-im. Ncallah, kul kan ay yettilin d asawen. Ncallah, tanemmirt-im. Merci beaucoup. Slama. Ṣaḥa. Ṣaḥa, merci, merci, tanemmirt-im a yemma. Merci. Ncallah, ncallah. Tanemmirt. Aya. Ɛla xir. Tanemmirt, voilà, d Tilli Bwira i d-yessawlen, tanemmirt-im. Voilà. Ẓer ma tebɣam ad d-tessiwlem, mais siwlet s Viber, i axir, axaṭer c'est un peu gêné ad terfeḍ ɣer micro akkagi portable. Donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem s ttawil n Viber. Ur tegzimeḍ ara waqila a Tilli tilifun. Ur yegzim ara. Tanemmirt. Aya, ɛla xir. Slama. Voilà. Voilà, donc, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, nniɣ-awen les avertissements n la JSK, niqal nekkini nwiɣ Ben Saḥa ad s-yefk un avertissement, l'arbitre, ɣef utriku-nni, ɣef le maillot i yekkes, imi d-yewwi iswi, d lɛada n diri, amer lebɣi ur tettili ara, amer lebɣi ad tt-kksen les joueurs n la JSK, même imḍebbren n la JSK ilaq ad d-dexlen, ad sen-inin ur xeddmut ara lɛada-nni, diri-tt, tettawi-d iɣeblan, tettawi-d lmacakil. Voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini. Ilaq kan ad teḥṣum, bientôt ad tebdu la Coupe d'Algérie. Taqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer ad d-tuɣal di novembre akini, wayakini ad d-yawi iɣeblan i kra n trebbuyaɛ yettikin i les compétitions africaines akini, deg urar-agi n Tefriqt, ay axaṭer déjà sɛunt les matchs en retard, ad xedment tura akka di octobre akini, la JSK ad texdem deux matchs en retard, deux matchs, la septième akked la huitième journée, rnu-yas win la quatrième journée, neɣ la cinquième journée, u la quatrième journée, nettat d Xencla, c'est un match en retard. Donc, ad tessiweḍ tlata les matchs en retard, c'est un problème mbeɛd. comment rattraper la coupe, les éliminatoires, la Ligue des champions africains, c'est vraiment d aɣbel ameqqran. Voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-agi-ni, ur sɛiɣ ara quelque chose de spécial en plus ara d-awiɣ. Donc, ma tebɣam kan ad d-tessiwlem, ur ẓriɣ ara, aql-aɣ yefteḥ le Viber, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ma ulac, ad wen-iniɣ, bien sûr, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad neqqim akka ciṭuḥ. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dagini, ad wen-nessemḥes. Akka, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ n wass-akini, n wass n ttlata, 4 tubeṛ 2022, wwiɣ-awen-id l'essentiel de l'information ass-akini, les décisions de la commission de discipline, nwiɣ qellqent-iyi cwiya, nniɣ-as imahat diɣen ad d-awint iɣeblan i la JSK. Finalement, rien, la JSK n'a pas été citée akken ma tella. Tura, bien sûr, d le déplacement, d leɛtab, ad sen-nini bonne chance i yimyuraren n la JSK, i yimḍebbren ara yerzun dihna, d leɛtab akkit, akk d leɛtab, aṭas n wid yenwan d akellex kan, neɣ d leḥsabat kan, efk-iyi-d, ak-in-fkeɣ, neɣ wwet akkin terreḍ akka. Non, yella leɛtab, les joueurs ttneɛtaben, ttaǧǧan tiwaculin-nsen, ttruḥun i tmura n Tefriqt avec les risques de voyage, les risques de maladie même di tmura-yakini, ttruḥun, et ils assument ayen i xeddmen, ḥemmlen le métier-yakini, ad sen-nini ad ten-iwefeq Rebbi akken yebɣu yili lḥal, nekni aql-aɣ dima yid-sen, imyuraren surtout, mi ara wen-nniɣ ttneɛtaben, neẓra belli ttneɛtaben. Voilà, ad sen-nini bonne chance. Ncallah ad d-uɣalen avec un très bon résultat dihina, di Lasco de Kara. Bien sûr, s yir yimir ad d-nawi kra isallen nniḍen, si azekka, s lazekka, aql-aɣ daymen nettɣima-d yid-wen. Bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ belli gar-aneɣ kra n wussan, ttfekkireɣ bac tadwilt akini ad d-tili ɣef lewhi n 7 tmeddit, ad d-nuɣal ar l'horaire akini n ccetwa ɣef 7 tmeddit, anda ça va permettre i wid yellan i tmura, surtout l'Europe, imahat ad d-ttɣiman yid-neɣ. Ẓriɣ ttwalin leqdic-nneɣ, akken yebɣu yili lḥal, wid ur d-yettikin ara akka srid, ẓriɣ ttwalin-t, acuɣef? Axaṭer ttwaliɣ le nombre de vues régulier n les vidéos-nneɣ imi ara fakkent. Donc, d acu kan, ad wen-id-iniɣ, ilaq ad txeddmem ayen-nni j'aime, ad txedmem, c'est un point. Ma tḥemmlem l'émission, ilaq ad txeddmem, axaṭer ça va nous aider bac kul ma ara d-nxemmem en direct, ad ken-yaweḍ lexbar. Axaṭer acḥal d yiwen, nniɣ-awen-t-id déjà iḍelli, acḥal d yiwen yemlal-iyi-d dakini i temdint n Tizi Uzzu, ad d-yini: "A Dda Muḥ, acḥal aya ur ken-nwala ara, anda teqqleḍ akka?" Qqareɣ-asen, nekkini aql-i daymen mkul ass ttawiɣ-d ayen nezmer, nettawi-t-id, mkul ass nxeddem tadwilt-nneɣ. Donc, d le signal, llan wid yettsignalin de façon négative, d sabotage, llan wid ad ixdem signal honnête, signal positif, ad ixdem j'aime. Dinna, c'est un bon signal qui permet i YouTube ad d-yetsélectionner les chaînes anti ara d-yaffici d timezwura imi ara xedment leqdic, surtout le direct. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Gar-aneɣ kra n wussan ttxemmimeɣ ad ṣubbeɣ l'horaire akini ɣef ad nbeddu tadwilt ɣef 7. Lmuhim, ad ken-id-xebbreɣ, de toute façon, asmi ara nebdu, ad ken-id-xebbreɣ ṣṣbeḥ, imi ara ad bduɣ ɣef 7 tameddit, ad d-xedmeɣ une vidéo ṣṣbeḥ, ad wen-d-iniɣ ass-akini ad nebdu le direct akka tameddit ɣef 7, bac ma tebɣam ad d-twalim. Mulac tzemrem dima ad tettwalim la vidéo mbeɛd, xas terratim le direct, c'est pas, nekkni ur nettfaṣ ara les directs-nneɣ. Acuɣef? Axaṭer lxedma-nneɣ daymen zeddiget. Ur nettagad ara aɣ-yaṭaki yiwen en justice, ad nqejjem deg-s, ad d-nawi yir awal, umbeɛd ad nfasi ayen d-nenna. Non, nekkni, on assume, c'est ça le journalisme. Journalisme, acuɣef ajournal, imi ara d-yeffeɣ, il y a la signature, il y a le titre du journal, il y a le siège du journal, yiwen ma yeɣleḍ deg wayeḍ, yezmer ad yectki fell-as ar ccṛeɛ, ccṛeɛ ad t-iɛaqeb, ad as-id-yerr lḥeqq-is i winna i t-id-uran. Donc, c'est ça l'identification, le vrai travail de journaliste, c'est ça. Mais wid nniḍen di les pages Facebook, kteb kan, awi-d yir awal ɣef flan, de façon incognito, akken qqaren, umbeɛd ad yeffasi ayen d-yenna, mais ssem-is yessaweḍ-it à gauche à droite, ad yeskiddeb, ad ixdem lekdeb ɣef beɛḍ, umbeɛd ad t-yeffasi, ayakini nekkni ur t-nessin ara. Dɣa ad wen-id-ḥkuɣ yiwet n teqsiḍt, si Rafaka, wakini d yiwen umɣar, lbaraka, ad t-yerḥem Rebbi, ccix d lɛalem, ɛalem n ddin akked tmetti, yettili-yi-d jeddi akk s iman-is, jeddi s yemma, Ccix Saɛid Aǧǧar, ma tessnem neɣ ur tessinem, di tama n Buzgan. Yiwen ubrid iruḥ ar, amek i s-qqaren, ɣer ukwafur, iruḥ ɣer ukwafur bac ad s-id-iseṭṭel. Dɣa nekkni imezwura aseṭṭel boule à zéro, anef ad d-yexlef, rni-as boule à zéro, et ainsi de suite. Dɣa akwafur-nni iseṭṭel-as akkit, iwala aqerruy-is yewzen, u kullec bien. Ur yesɛi ara annect-a n ccama, wa ifeddex-it, neɣ wa yewwet-it-id s weẓru, neɣ yeɣli, neɣ yuqem akkit. Yenna-yas a ccix, yenna-yas kečč aqerruy-ik ur tesɛiḍ ara ccwami akk. Ah, yenna-yas nekkni tidak ur tent-nxeddem ara. Voilà d acu i s-yenna, tidak-nni ccwami-nni ur tent-nxeddem ara, ça veut dire nekkni tranquille kan, ur nettaweḍ ara, ur nesmujhul ara. Ula d leqdic mi ara t-nxeddem dagi, ur nesmujhul ara, nettawi-d isallen, nesmeḥsis i wid ara d-yawin awal zeddigen, awal iṣelḥen, maɛlic ad yekritiki, ad d-yini ṛṛay-is ur iwufeq ara, ama d la direction tagi neɣ tin iɛeddan, neɣ maɛlic ad t-id-yini, mais avec des arguments, mačči bac ad d-iwet flan, wihin akka, ad s-fken isem n diri, ismawen ur nesɛi lmeɛna. Nekkni ur tt-nesɛi ara tinna, ur nettekki ara deg-s, nekkni ur nettekki ara i tlufa am tidak, ur tent-nxeddem ara, timsal am tidak ur tent-nxeddem ara. Voilà, s wakini kan i Rafaka, smektaɣ-d jeddi Ccix Saɛid Aǧǧar, ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d lǧennet d ṛṛeḥma. Ad ken-ǧǧeɣ di lxir, lehna, ar tufat. Surfet-iyi.